Yeah. Fabio kuvyerekeye umuziki challenge yarakozwe kubgawe yakozwe neza ibice bingahe kwijana Challenge. Novuga yuko yarabaye Heisi benshi barayishoboye bagenyene bayikoze nibo bayishoboye ariko ibinyabwoba navyo novuga yuko bizokwamaho nubundi naho twokora challenge zimeze gute abanyabwoba bazokwamaho kandi nari sirura ziko ndabishiramo nkavuga ati ndazi yuko mutazonyishura ndabishiramo nako ndabwira ivyo binyabwoba so rero kubw'ivyo rero nibaza ko ivyo nashaka vyarabaye Saluto Ndaho TV fans lovers ndabaramukije ndizera ko mumeze neza nkuko bisanzwe twamatubaha makuru mesha agiye atandukanye no musi turi kumwe turovye umwe mu baririmbyi b'abarapere babikora neza cyane kandi bakomeye sikwizina rya FABI LOVE Kamirigado tugiye kumubaza byinshi bitandukanye gumana nanje kugira nk'ibintu byinshi uheze. Hello bro. Oya umeze neza? Salama. Umewaka bro? Thanks. Nakubali. Urakoze cyane. Tugiye n'akantu ka mbere. Kamirigado burya kugira bego bimusaba iki cyane? Amafaranga. Amafaranga no kubona neza no kubona ibigezweho ya. Iyo wambaye ugaheza umenya gute ko wabereho? Abantu barabikubwira ariko mugabo biheri wawe kwanza ubwawe. Ton kuriraba hanyuma yeje kwiraba ukavuga ati mubona gute fresh. Sawa fati nuze ako jese nambara kugira mbego nambara kugira gusa nikwize hanyuma kandi nambara ibintu bishobora kuba bifise look nziza rero kubegwa biba after je ntavyo ngenda kumenya abantu ni wagenda kungira ati uraberewe cyane noberewe so ariko jese mba nambaye kugira mbere yeah. Kamirigado kwambara pockets abivuga kwikiwe pocket pocket kuyambara ni style nka kujya wambara kitoko kujya wambara nyine cyushatse so rero nibaza yuko ni style imwe mu zamba cyo kimwe n'izindi ya Kamirigado afite abafanzi benshi cyane Ndaho TV ibishaka kushikana makuru y'umuntu yose yasohoke duhegende n'izina ryawe nyakuri kugira n'utarizi no musa carimenya FABI LOVE nitwa Nshimimana Fabrice hanyuma FABI LOVE abandi akanyita Keshan Boy Master Kamirigado King Rapper n'amazina menshi cyane gose ya ntatevye ikibazo nkashaka no gutevya ni kibazo kivuga ko FABI LOVE ari karaja muri Empire ALVIN wabivuga kwiki inkuru iryoshe kandi itomoye yobishikiriza ko kubafanzi b'umuziki ndundi Empire ntegerezwa kujayo kubera ko n'abarundi n'abanyamuziki b'abarundi kandi babishoboye cyo kimwe nuko no muri Bantu Boy njayo sawa rero Empire dufitaniye ubucuti bwiza rero kuvuga yuko ndiyo mugabo ntariyo nibaza ko nawe uruwo muri Empire kuko nawe urapromoting ibikorwa by'abarundi bose so nanje rero ndo muri Empire kubera ko n'abarundi bene wacu ni nkuko nawe bovuga ati natwe turaba Keshan Boy so rero kubw'ivyo rero nibaza ko gushigikira abarundi bene wacu ni vyiza ariko mugwa umunsi ninjiye muri label iyo yose nzobimenyesha aba fans ariko puro moment yazo yuko baracyavuga ibihuha yeah nibihuha muri mwijambo rimwe nibihuha yeah nibihuha nimba atari banga FABI LOVE afise imyaka ingahe no je nta myaka mvuga maniga narigeze kuba ndayivuga ariko muga narabihagaritse kubera ko donc uko uvuka abandi havuka abandi ngena ndavuga imyaka uko havuka abandi nibaza ko nabandi ko ndabatera ubunebwe bwo kuja kurondera historique yanje so rero historique yanje nibayirondere bazoyironka ariko misi yose sino kwa mvugira kuri izi micro imyaka afise nibaza nta kinerisone ariko ndaruha bavuga yuko namate amaze umwanya mu kanwa umwanya munini arateye agacika urukonda so rero kubw'ivyo rero sishaka izina rya no imyaka yanje icika urukonda yeah. FABI LOVE aracari umusore bon ego sindarongo biravugwa ko FABI LOVE ashobora kuba afise umwana umwe canke babiri ubivuga kwiki nibaza ko twoganira kuvyerekeye umuziki kuvyerekeye ivy'abana navyo mbangira gato ni vie privée wanje yeah. FABI LOVE kuvyerekeye umuziki challenge yarakozwe kubgawe yakozwe neza ibice bingahe kwijana challenge novuga yuko yarabaye Heisi benshi barayishoboye bagenyene bayikoze nibo bayishoboye ariko ibinyabwoba navyo novuga yuko bizokwamaho nubundi naho twokora challenge zimeze gute abanyabwoba bazokwamaho kandi nari sirura ziko ndabishiramo nkavuga ati ndazi yuko mutazonyishura ndabishiramo nako ndabwira ivyo binyabwoba so rero kubw'ivyo rero nibaza ko ivyo nashaka vyarabaye
ba promoters bazi icari cyo hip hop barabikoze, haba ma interview, haba mu biki, benshi barabikoze kandi nubu bakiriko kuko challenge iracyabandanya. Soon ndabereka akantu gatoya. So rero kubw'ivyo nibaza ko challenge ni ikintu ciza kandi cyagiye gufasha n'aba rapere benshi abari banyegeye baranyeguruka, donc umwe wese iramugaragaza icyari, abanyabwoba ukababona nibo bajya nyene banse kwishura. So rero kubw'ivyo nibaza ko kandi d'ailleurs nabajya banse kwishura harimo n'abadafise uruhushya rwo kunyishura jewe FABI LOVE, barabizi yuko chaque fois naho no muvyonga mu urutoki mu maso adashobora kuvuga, bariho muri bajya naho no muvyonga urutoki mu maso adashobora kuvuga kubera naramubwiye ati wihenze ukavuga nzokwereka. So rero kubw'ivyo nibaza ko muziki sukugwana ariko ni challenge mu mudiho, muziki turyohera abafana ariko ivyo kugwana nibaza ko atamurapere murumva gwana n'uwundi. Yeah, twende kapera kwanza na challenge yako. Ndaba batiza y'amazina y'ibihu nabaga prane kuwombwiye akabunabuna ninde yubahuka kuncokoza inzoya ngizo zirukira So reka warukurambaza ntuze yakapera kuri challenge sawa. Ndazi kumbwira ntuze master niyo challenge, niyo iri race. Ivyo naenda kugira freestyle gatoya. So gishinya nk'aba dem Big Zoe akandi ngora vashe yo mama we krarapa nk'akazeze kratera stress garagaza mana kwiga mushindi pese mbonugo mushinya menyo nk'indaya turabizi kujya imisaya haribono yitwa desire kuri beat bose baga yarabonye rap yitayo kuri rap. Yeah, abana ngabo bakiri ku rap zabo nk'inzo 95 na prizi rap bakora steritiro gira Frank Duniano rap ukora yarahombeje iko Timax umuziki nuhebe nugu mutakazi buryo powesha kuri cyo gishuga nugu muzani vyahovyo. Yo nimero yanje mwaranye bihe kwanza ndakwibarize nawe uyiwawe irihe sirefise ni million sumba amategeko million kuvyukuri kwere sindi rasta barasenda mu rap Africa gozila y'umuriro FABI LOVE ndo mu master kizigenza ndi gangster ndo mu negre kubanza ndemera bibiliya sagasiri kweri kesha kuma biti ntamayeri ni jewe nyene bituma misama fier kuko nta nuwundi kaka kamiri gang narame. Yeah, Domo happy FABI sindi babi kuri flow kuri kepi vuga benda gutera vesi gira be my friend umvi vesi ndagushire kuri mechi kora kuri beat ubuying kuri speed abapeti kuri benchi bari ku mobile barabizi ko ndi hero. Yeah, mwese ndaponda kuko muri nzoya sinkina nizoya muracera abana batoya kuko kuri jewe ni oya no bacurika muri goya nije murapere mutinya mbatiza amazina gafata bifu yiwaje nibishu nigazi rap yiwanje nisani yo gwan ishura maze nkugira umupara bifu ndumwami na hawo award nubwo wogerageza kunyigana niwo shikana nirobo yigipande FABI LOVE Dakeshan boy katugeze ivyo maniga nakubali mzee. Yeah, urakoze cyane man. Bihora bigenda gute uhindura amajwi nk'atatu bigenda gute nubuhe buhinga ukoresha? Yeah, just ni travail icyo novuga kandi nkunze guhanura n'abandi baririmbyi iyo ukoze ikintu ufo kugikora nk'ugikunda sawa. Sinkunda yuko uba umuririmbyi hanyuma ukaja kwerekana kumenga udandaza ibindi bintu canke intuze bon simvuze ko umuririmbyi adakora izindi business ariko ifo ko wiyerekana nk'umuririmbyi vy'ukuri ugenda utravaye ukore ico bisabwa cyose mugabo abone yuko ico kintu urimo ugifitiye ubuhamya sawa. So rero kubw'ivyo ndatravaya nkakora amatravaye nkagira ama recherche nkagira gute ibintu vyose nk'idocumenta ku buryo kuri no munota mba numva yuko shobora kugenda mu mahiganwa yari yose shobora kuja kuri stage zarizo zose shobora kudakangwa n'ubupetu bwari bwo bwose. So kubw'ivyo rero nico gituma rero no kwiyemera kandi vyoroha kubera ko mbanzi yuko ico ndi jewe mbanzi uwo ndiwe jewe. Yeah, FABI LOVE nkuko ndi umurovyi atigira nanigwa umurovyi atigera swatsinga ukuntu ndashaka kumenya afise amakuru maze kuronka avuga ko FABI LOVE vuba aduhereza ikintu mbega ayo makuru noba narondeye mu nzira yo canke narahushije? Yeah, vuba cyane ahubwo uri umuvumbuzi wawe kweri. So vuba cyane ndabaye indirimbo yitwa HANGE. Yeah, iyo HANGE ni nagakado gatoyi ku baririmbyi bose b'abaraperi. Yeah, ndashaka yuko muri no week nyene nibaza yuko nta miss 8 nta miss sigaye ntabahaye iyo ndirimbo. So rero nibaza yuko boyirindira gatoyi indirimbo yitwa HANGE. Yeah, nivyo HANGE igarutse ivuga ubuhe butumwa kugira ubuheruka turabuzi n'ivyabuvuze ko turabizi kuri challenge master ubuhoho HANGE ije gute uboje kugira HANGE babandi uvuga ko ari abanyabwoba?
entre parenthèses man. So je novuga yuko sindavuga icyo birimo mugabo nibaza yuko sinofundurura ntuze envelope nkeneye kubahereza sawa. Uwo munsi bazoyiyumvitira ariko mu kime coco n'ubutumwa bwiza ku barapere. N'ubutumwa bwiza ku barapere w'abarundi. Uhanura. Ego je namavuga indirimbo zihanura man. Kubera ziya zose mwitango nizo gutukana bari zo guhanura abantu kugira ngo bahinduke sawa. Birafise ico rero bifasha kandi nibaza ko nzokwama ndabigira ariko kandi nemera yuko ndo muhapere ntegezwa kwigenza nk'umuhapere ndafise ukuntu ntanga ubutumwa nk'umuhapere nyene kujya nyene ko nzokubandanya. FABI LOVE kuntu mbere yuko twaje gukorana nawe hari ikindi gikorwa kumbura ufise natwe kumbure turagifise tugira ubu buntu bubitatu kugira tunyarutse dutanga undi mwanya abandi tubafashe turashaka kuvuga gukora vrai ou faux je nawe no munsi uri ready? I'm ready. Yeah. FABI LOVE arakwiza imyaka 35 vrai ou faux? Faux. FABI LOVE arafise ingendeshwa vrai ou faux? Vrai. FABI LOVE arafise 300 millions muri konte yiwe. Non, acho nishuwe. Ni vrai ou faux? Bon sinobesha faux. Faux. FABI LOVE bamuhaye B-Face na presse mushindi. Yoshira imbere presse mushindi. Vrai. FABI LOVE aramutinya B-Face. Faux. B-Face aramukunda FABI LOVE cyane. Faux. Twabanye neza FABI LOVE tugushimire cyane bro. Cyane maniga. Ariko rero ndiko ndasaba sawa. Ibibazo twishiye vrai ou faux muvyumve kari nk'agakino nk'akagame tu. Sawa? Muvyumve kari nk'akagame. Sino amafaranga dufise ku makonte nta dushaka kuvuga dufise menshi man niggas. Yeah. Twabanye bro neza. Tugushimire cyane. Urakoze cyane bro. Ego, merci beaucoup. Yes. And the MC kuri micro, kamera turi kumwe na TV. Ndasaba bataragira subscribe, gira subscribe, like, share na comment. Kugira uronke ibintu biryoshe utibagiye yuko uri kumwe na wa muswatingi wa mumenyesha makuru abizi cyane and the MC murovya tigera squatting. Thanks bro.